Aqagu juulliaraq meeqqaniit utoqqarnut qilanaarineqartartoq aqaguinnanngorpoq. Qularnanngilaq aamma angerlarsimaffissinni massakkut pikileruttorpusi. Aamma uagut ilissitulli maani pikissaagut, soorunami akunneratigut appittoqartassalluta. Aamma kingumut qivialaarumaarpugut. Pikivallaartinnata meeqqat nipilersornermik ilinniarfimmeersut aallarnisoorilerpagut, takanna. Nipilersornermi ilinniarfimmeersut appereeriarmata tusarnit qujaffigaagut. Ilissi aamma tassa nipilersornermi ilinniarfimminngaanneersuuvusi. Immaqa immitsinnut ilisaritilaartuugutta kikkuunerluta. Uanga Mariamik ateqarpunga, illit qanoq ateqarpit? Qupanuk. Qupanuk. Illit? Aimi. Aimi. Illimmi? Liiva. Liiva. Kiisalu? Niviatsiaq. Niviatsiaq. Tamassi tikilluaritsi. Qujan. Qujan. Tassa aatsaannguaq takuagut nipilersornermi ilinniarfimmi juullerpaluttunik atuisut. Taamatut juullip tungaanut qanoq nipilersornermi ilinniarfimmi piareersartarpisi? Immaqa Niviatsiaq siulliuguni. Nipilersornermi ilinniarfimmi juullisiutini sungiusartarpisi? Ja. Qanoq? Sisamanngornerit tamaasa ilinniariartarput. Aap. Illimmi qanoq sungiusartarnersi oqaluttuarisinnaaviuk? Ja. Sisamanngornikkut imaattoq iseraangatta taava imaattoq soorlu ammalortunngortarpugut taannikuakkiarluta erinarsartarpugut. Erinarsullaqqippusi. Qanga illit Qupanuk, qanga erinarsornermi illit ilaasalerpit? Massakkut arfineq-pingasunik ukioqarputit. Qassinik ukioqarlutit ilaalernerlutit eqqaamaviuk? Qanorippa ilaalluni? Nuanneq. Tassa aqaguinnanngorpoq juullernissaanut. Kina qilanaarpa? Uanga. Uangalu. Ilissi qanoq juullertarpisi, oqaluttuarisinnaaviuk? Uagut juulimaaq ikiortarparput allassimagaangat. Taava ullaakkut ammaariarluta anaanakkunnut nukassaanga immaqaluunniit ataatakkunnut. Taava ammaariartorluta taava nereqatigeeqqattarpugut. Nuannerunaq. Qilanaarnaq. Aqagu taamaaliussavisi? Ilimanaq. Ilimanaq. Aap. Ilissi aamma juulliarartarnersi nuannerpasittorujussuusoq oqaatigivat, oqaluttuarilaariaruk. Ullaakkut poortukkani ammaagutta taava anaanamma suleqatai ima nereqatigisarparput suliffimmini. Sumi taava sulisartoq? Saanami. Taava imaattoq ilaannikkut Tusassimukartarpugut taava soorlu Tusassiminngaanniit poortugannattaarluta ataataga sulisarami. Taava imaattoq qanormaa. Ima juulimaap aggeraangani taava ima tappikungartarpugut soorlu silataani utaqqiartorluta. Uanga aamma nalunngilara juulliaqqami qulinut, nalunaaqutaq qulinngoraangat, helikoptererluni juulimaaq saana silataanukartartoq. Kina taakkunngartarpa? Uanga. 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 Uanga ilaanni. Ilaanni. Ilaannikkut taakkunngartarpit? Ilissi qanoq juulliararsiortarpisi? Ullaaq iteraangat ammaariarluta, nereriarluta, aatstakkulia. Ima, tassa aqaguinnanngorami juulliararnissaanut unnuppallaartinnagu orpik piareersarlugu pinnersalaartigu tamattaalluta. Aat. Ja. Oqaluttuaatigaluta qanoq juullertarnerluta. Aajuku, taava pinnersaatissagut. Kina immaqa, Qupanuk, illit juulliararnissaanut orpimmik pinnersaaqataasarpit? Naamik. Juulimaaq immaqa pinnersaasarpit itersimagaangassi taava, iteraangassi takusinnaallugu. Tigooraaginnassaasi. Imaallaat KNR-imi orpissarput, orperput ilissi pinnersagarissavarsi. Ila. Kikkut orpimmik aamma pinnersaasarput angerlarsimaffimmi? Uanga. Uanga. Qanoq ikkussi. Tunua aamma pis. Ha? Tunua. Ii, tamaat pinnersaannassaaq. Aamma uaniittunik tigusiinnarsinnaavusi. Aamma makujuttoqarpoq kaangiaqqallu. Una ikkunnassaaq. Aamma taakku pinnersaatigisinnaavagut. Qanoq ikkukkakku? Riartugit. Kina aamma soorlu ilaa unnugu innarussi aqagu juulliarartussaavoq. Kina aamma juulliaraleraangat sininaveertarpa? Uanga. Uangalu meeraagallarama. Qupanuk illit oqaluttuarisinnaaviuk sininaveeraangavit sooruna sininaveertartutit? Pissangasarama. Aa. Pinnersaaqataasarpit? Itertarpit pinnersarsimasoq? Wow. Kikkut pinnersaaqataasarpat? Uanga. Uanga. Ja. Illit pinnersaaqataasarnerit oqaluttuarilaariaruk. Tunga. Suna pinnersartarakku? Orpik, taavalu igalaamiittartut. Ja. Niviatsiaq illit suna pinnersartarpiuk? Orpik taavalu tarrarsuup saavaniittoq. Erinarsullaqqittorujussuususi nalunngilara. Silatangiaasarpisi aamma juullikkunni? Aas. Aas. Soorlu illup silataanut periarlusi juullerpaluttunik erinarsorfigalugit. Uanga ilaa. Ilaa. Aa, ilaanuan. Aamma Nuummi misilikkusunnaruna taamaaliorluni ilissi erinarsullaqqinnarmut. Immaqa nuannareersuassagaluarpai silatangiaaffigitittut. Aa, una soqanngilaq. Aa, hov. Aa, unaana katassimasoq. Uunga imannak. Ja, iliinnarlugu. Aamma uaniittoq arlaannik taamaasigakku. Ilissi kikkujuullisioqatigissamaarpisigit? Asta, Pilu, anaanaga. Aa. Illimmi qupanuk? Anaanakkukka. Aa, ilissimmi? Angakkukka, angajoqqaakka. Aa. Illimmi? Ilaquttakka. Aa. Usima aamma oqarputit aanaqqiikkut, aataqqiikkut, ilaqutaqarpassuaqarputit ilaa? Suu. Nuannerunaq. Uanga meeqqakka, meeqqamalu ataataa juullisioqatigissavakka. Qatanngutaangajulleq tikinnikuugami ilagissaaq Danmarkiminngaanniit. Atagu takulaariartigu. Wow, kusanaq. Kusanarnerulerpoq. Nå. Ingeqqikkusukkussi. Yes, taamaalilluta tassa orpipput pinnersareerparput, kusanaq. Imaallaat juullisinnera taanna kusassaatigerujussuarput. Qujanarujussuaq nipilersornermi ilinniarfimminngaanniit maanngarlusi oqaluttuariartorlusilu pinnersariartorsinnaagassi. Aqagu ullaakkut iterluarnissassinnik kissaappassi. Qilanaarnaq. Ja. Massakkut aallakaatitsivitsinni orpik pinnersareeratsigu orpiviit nunatsinnut nassiunneqartartut pillugit takusaqalaariarta. Makkua orpippassuit tassaapput nunatsinni innuttaasut ilaasa juullimi orpigisartagaat. Taakkulu juullip orpii maani Danmarkimi Havndalimi naatinneqartarput. Det er jo nok 15-16 år siden, vi startede med at sende de første juletræer til Grønland. Ukiut 15-16 matuma siorna, tassa ukioq 2008 missaani, juullip orpiinik nassiussalernikuuvugut Kalaallit Nunaat tamakkerlugu. Suli ukiut tamaasa nassiussarpugut. Kalaallit Nunaannut nassiussissagaagamik siusissukkut soorlu septemberaammat orpinnik killuillutik aallartittarput. Tassami Kalaallit Nunaannut nassiussissagaagamik sivisuumik umiarsuakkut angalasarmata. Taamatullu suliaqarneq oqitsuinnaanngilaq. Ja, det er hårdt arbejde. Jeg laver ikke det hele selv. Jeg laver ikke så meget selv, faktisk. Aap, suliaq oqimaatsuuvoq. Kisimali suliarineq ajorpakka. Ataavartumik inunnik pingasunik suleqateqartarpunga pikkorissunik. Soorlu orpinnik ilisimasaqarluartunik. Aamma pinasoqartorassagaagat piareersimasunik paarlattaasinnaasunik sulisoqartarpoq. Orpik nobilis ukiuni qulini 2 meterit angusinnaavaa. Juullillu orpii assigiinngitsut pingasut tamaani naatinneqartarput ukuusut: Nobilis, Norman aamma Rødgran. Grønland i alle størrelser får omkring Orpiit assigiinngitsut aamma angissutsit assigiinngitsut, soorlu 1 meterimiit 8 meterinut takissuillit 1500 missaanniittut Kalaallit Nunaannut nassiuttarpagut. Taakkua saniatigut kransit piluttallu nassiuttarpagut. Joorup ataataa 77-inik ukioqarpoq. Ernilu orpinnik suliaqaleraangat ikiortarpaa. Tassami orpiit nammineq aallartitarigamigit ilisimasaqarfigilluarpai. De der træer, vi ser der, de kaldes rødgran. Og det var nogle af de første, der kom til Danmark for 150 år siden, og de blev brugt de første som juletræer. Ukua juullip orpii isigisagut taaneqartarput rødgran. Taakkuuppullu Danmarkimut ukiut 100 matuma siorna takkunnikut. Taakkuuppullu juullip orpiitut siullermik atorneqartarnikut. Rødgran juullip orpiini sukkanerulluni naasarpoq, sukkanerusumillu kipineraniit toquliortarluni. Assersuut ukiut qulit naatikkaanni 6 meterit angusinnaasarpaat. Orpiillu ilai ukiut qulit naatikkaanni aatsaat takissuseq taanna angusinnaasarpaat. Taannalu orpik juullip orpiini assigiinngitsuni pingasuni akikinnerusarpoq. Sulilu ilaqutariit ilaanni juullimi orpigiumaneqartarpoq. Uku taasarpagut palitsit. Tassa taakkuninnga orpiit sumunnarfissaminnut angallanneqartarput. Palitsimi ataatsimi orpiit 90-it missaanni iliorarneqartarput. Taavalu una palitseq 24 dimension centimeter qaangerlugu immeqqusaanngilaq, taamaammat naqittaateqqinnaarlugit iliorartarpagut. Taamaanngippat orpiit 70-it missaanniittut iliorarsinnaasaratsigit. Una maskiina atorlugu orpiit naqittarpagut. Orpiit uunga iliorariarlugit uannga naqinneqartarput. Taamatut orpinnik uunga issoraangaangatta angissutsit aamma qalipaatit assigiinngitsut immikkoortittarpagut pisisussat kissaataat malillugit. Naammassinissaata tungaanut nalunaaquttap akunnera ataatsip missaani suliarisarpagut. Og det er en proces, som at pakke sådan en, det tager godt en time. Så kører vi rundt i terræn og samler dem op, ligesom hvad farve og hvad kvalitet den kunde ønsker. Juullip orpiinik naatitsisartut CI Handelsfirma nunatsinnuinnaanngitsoq tunisassiortuuvoq. Nej, nej, det gør vi ikke. Vi sælger Kalaallit Nunaannuinnaanngitsoq orpinnik nassiussisarpugut. Savalimmiunut, Norgemut aamma Tysklandimut nassiussisarpugut. Taakkunanilu nassittakkatsinni Kalaallit Nunaat nuannarinerpaavarput. Juullip orpiinik naatitsisarnerat kingornutaavoq. Tamannalu Joorup ima eqqaavaa. Ja, altså, vi startede jo, min far er jo første generation på det her, og startede i 1976. Ataataga orpinnik siullerpaamik ukioq 1976-imi naatitsinikuuvoq. Uanga aamma meeraallunga eqqaamavara ataataga orpissanik ikkussueqatiginikuullugu. Suliffipput tassa orpiuteqarneq ukioq kaajallallugu suliffiusinnaanngilaq. Kisianni sunngiffimmi suliassaanerusarput. Ukiullu tallimat kingulliit uanga ataatanniit kingornussaralugit ingerlateqqinnikuuakka. De sidste 5 år. Jørgen aperaara nunatsinnut orpinnik nassiussisarnerat qanoq taakkununnga isumaqarnersoq. Jamen lige præcis Grønland er vi jo en familie, som elsker at komme i Grønland. Vi har været der alle sammen. Aap, tassarluinnaq. Kalaallit Nunaat ilaqutariipput nuannarilluinnarlugulu. Ilaquttakkalu tamatta tikinnikuuarput, aamma tikikulasuuarput. Kalaallit Nunaat uatsinnut immikkuullarissuuvoq. Taamaammat juullip orpiinik nassiussisarnerput uatsinnut isumaqartorujuuvoq. For os, så det betyder noget. Merry Christmas. Glædelig jul, Grønland. Taamaallaat paasisaqarfigaarput orpiit nunatsinni tuniniarneqartartut suminngaanneernersut. Ilanngutassiamilu peqataasunut qujariarluta pulaartussatsinnut saaginnariarta. Pauli Viili tamassa. Qujanaq. Tassa aqaguinnanngorpoq juulliaqarnissaanut. Illit juullimut qanoq arlaannik piareersaateqartarpit? Tassa massakkut mikivallaarunaraluarpoq kisianni suli juullimi uppertumik ilaqaratta. Unnukkut aatsaat innaartillugu piareersarneq iluamik aallartittarparput. Taava unnugu pinnersaassamaarput sinnareerpat. Suu. Ullaakkut susarpisi taava? Tassa nalinginnaasarpoq ullaakkut ammaanerpoq tukkanik. Ilaqutariittut ammartiterilluta. Taava tunniussassagut tunillutigit. Taava ullaaq nereqatigilluni aamma atorlugu. Ukioq manna kikkut juullisioqatigissamaarpigit? Aappara erneralu, taakku iteqatigisussaassuakka. Taava anaanaga nukagalu soralussakkalu aappammalu ilaqutaai aamma maaniittussaammata ulloq ingerlanerani takusussaassuugut ilagalutigillu. Imaattoruna tassa oqaluttuarputit meeraallutit sinerissami angalanikkaavisimallusi. Juulli sumi illit eqqaamasanni nuannernerpaajunikuua? Juulli nuannernerpaat maani meeqqatut misiginikuusakka saqqarmiipput. Saqqarmi juullisiortarnikuunigut taakku nuannersorujummik eqqaamasaqarfigakkit. Qangatut pajaa juullisiortarami saqqarmi. Meeqqat silatangiasaqattaarlutik illumi illumut ingerlasaqattaarlutik katersorujoorluta mamakujut juulli kaagillu. Taavalu taanna oqaluffeerannguami tamarmilluni oqaluffimmilluni nuannersoruisarami. Saqqami ilaqutaqarpisi? Ilaqutaqarpunga kisianni ungasissumi ilaqutaqarakka massakkut, kisianni nooqqarnikuupput aamma sinerissamut. Unaana eqqarsaatigalugu taamani juullisiorassi. Aap. Suu tassa taamani ilaqutaqarpugut. Ukua immaqa saqqarmiut amerlanerpaat ilaqutaripajaaraluarakkit. Tassami aananninngaanniit. Kisianni ilaginngi tassa allatulli ilaquttakka kammalaatillu juullimut ilagilerlugit atortarpagut. Tassa oqaatigiva sinerissatsinni angalaartarsimaqisusi anaana napparsimavimmi misulisarmat. Sinerissatsinni juulli misigisartakkasi puigunaatsor-siffigisimassavasi aamma allat, suut oqaluttuarilaarsinnaavigit? Ilulissani. Ilulissani ingasammik meeraaninni aamma silatagianik aamma atullattaartarpoq kisianni områdikkaarlutik silatagiartarnikuuvugut. Taava manna meeraaninni iluamik eqqaamasaqarfiginngilara mikillunga qimannikuugakku. Kangaatsiami aamma silatagiaasarneq iluamik misilittagaqarfiginngilara immaqa taamani mikineruagama aamma eqqarsaatigisarnagu. Kisianni Saqqami taanna qanilaarneq. Taanna puiunaannerpaatittarpara. Ukua ilaqutarivinngikkaluarlugilluunniit qanilaarnermut tunisisarnikuugami assarujuk nunaqarfimmi. Juullisiortarneq eqqartoqilaartussaavarput kisianni appeqqaartussaavutit imaat Elvis Presley-tut tassa aamma erinarsortarputit. Sunaana atorniarit? Blue Christmas atussavara. Sooruna taanna toqqarit? Erinaa nuannarigakku blueserpalaarluni, countryerpalaangajalluni atugassiaagami. Taallartaa taanna maqaasineruma imaqarami. Una juullimi ilagisassarinngisaq eqqarsaatigalugu sanaajugami. Uanga soorlu meeqqakka ilagisussaanngilakka juullisiorninni. Taakku maqaasinartuaannarput soorunalimi. Taava taakkununnga immaqa tunngapajaarnerulluni appinneqassaaq. Qilanaarnaq. Appiinnariaruk taanna. I have a blue Christmas without you. I'll be so blue just thinking about you. Decorations are red on a green Christmas tree. Won't be the same, dear, if you're not here with me. As when those blue snowflakes start falling, and when those blue memories start calling, you'll be doing all right with your Christmas all white. But I'll have a blue, a blue, blue, blue Christmas. I'll have a blue Christmas without you. I'll be so blue just thinking about you. Decorations are red on a green Christmas tree. Won't be the same, dear, if you're not here with me. As when those blue snowflakes start falling, and when those blue, blue, blue memories start calling, you'll be doing all right with your Christmas all white. a blue, a blue, blue, blue Christmas. You'll be doing all right with your Christmas of white, but I'll have a blue, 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 blue Christmas. Aa, Nuan. Qujan. Qanga erinarsorneq illit aallutarilerpiuk? Tassa meeraallungali erinarsorneq aallutaraara. Ungana raatiukkut imaluunniit arlaat tusarnaakka ingiorujorlugit erinarsortuaannarnikuuvunga. Erinagissuarputit. Qangami taava Elvis Presleytut erinarsorneq aallutilerpit, tassami taamatut erinarsortalerpit? Aap, taanna aallartivippara immaqa oqarluinnarsinnaavunga 97 98-imi. Aamma 98 99-imi. Una meeqqat atuarfianni naammassinerata nalaani. Sooq, qanoq ilillutit taama qatutigisumik erinarsorsinnaanerit assingutigisumillu paasiviuk? Qanga? Immaqa ilaarniartarneraninngaanniit taanna qatittorsinnaaneq ilikkarnikuuara. Taava nipi aqunnissaa immaqa sungiusaatiginikuullugu. Una erinarsortuaannarsimanera immaqa aamma iluaqutigalugu taamannak atorsinnaanngornikuuara. Taamatut juullisiutini erinarsornissaq qanoq ilinnut pingaaruteqartarpa? Juullerpalaarneq, juullerpaluttunillu tusarnaarneq nuannarisoruisarpakka. Aamma tussiutit tusarnaarujoorlugit aamma nuannersoruisaramik. Uku juullikkunni erinnat allaasaramik ulluinnarni tusartanngisagut. Taavalu kialaarnermi aamma peqarnerusarlutik. Ataatsimoornermut tunnganerusaramik. Imaluunniit maqaasisat. Kisianni kialaarnerusumik anninneqartarlutik. Taava nuannersortarisaramiuk taanna. Arlaannik erinarsoqatigiinneq peqataasarpit? Qissiani ilaasarpunga. Tassa taakku angutaannaallutik ilaa erinarsoqatigiittartut. Suu. Una ima ilinnut juulli ila aqaguinnanngormat aasiit juullisiornissaq taanna qilanaarnartarami. Juulli ilinnut qanoq pingaaruteqarpa? Juulli ataatsimoorfiusarnera taanna uannut pingaartoruisarpoq. Tassami ulluinnarni aamma ilagiuaannanngisatta takusaratsigit. Taavalu ilagiorujoortarlutigit. Taava tikeraartoqarsinnaasarluta. Nuannersoruisarami. Ataatsimualaarneq, erinarsoqatigiissinnaaneq, sammisaqaqatigiissinnaaneq, nereqatigiinneq. Nereqatigiinneq eqqaariarakku ila kalaalerpassuulluta ileqqoqartarpugut juulliaqqami nerisassat aalajangersimasut soorlu ilai appatuuttarput, ilai tuttutuuttarput. Assigiinngitsuusarput ileqqut. Ilissi ileqqoqarpisi aamma nerisassat tungaatigut juullikkunni? Qeerlutut tornerpaasarpugut juulliaqqami. Taava juullerujummi savaasinnaasarpoq. Qeerlutuorlu taakku akulerullugu. Kisianni juullip naggataavaat kalaaliminermut saatinnerusarparput uku siatartukatannalaartarami ullut taakku marluk tulleriit. Taavalu kalaaliminermut aamma mamartoruisarlutik. Tassa taakku aamma qilanaarnersuataarput. Suu, assut. Aqaguminngaanniit tassa qaalernersuaq, qaalernersuaq. Tassa. Kisianni imaat kinguleqqatut risengrødit. Taakku assoruut pingaartippakka. Taava taakkunani ila qaqortariaqartitsisaratta. Qaqortarissamik nassaartut eqquisarluni. Risalamande? Naa, risengrød. Risengrød. Suu. Kanililerlu. Qaqortarialerlugit taamatut. Qaqortariaq ataaseq. Taava qaqortarissamik nassaartoq pinnattarluni. Qilanaarnaq. Pouli, qujanarujussuaq maani juullerpaluttunik atuillutillu pulaartuusinnaagavit, imaallaat juullertarnersi aamma paasilaarparput. Aqagu juulliaqqami iterluarnissassinnik kissaatingaarpassi. Qujanaq ilissi. Ja. Kisianni aallakaatitat naalernerani takullatsiaqqikkumaarpatsigit naggasiillutit appikkumaaravit. Kisianni qujanaq maani aallakaatitsigimmat pulaartuusinnaagavit. Uangalu qujanaq takkussinnaagama. Aasianni ilaqutariit Therkelsenikkut aqagu juulliaqqamut pikileruttortut pulaarpavut. Maren Therkelsen uiatalu Niels Otto Therkelsenip panini ernguttanilu juullimut pikeqatigileruttorai. Isilaariartigit. Qamani illunnguami nuliariit Therkelsenikkut najugaqarput. Juullisioraangamillu ilaqutariit taqqamani katerittarput. Tassa tamatigut nuannertuaannarpoq juulli, pilluarnartarnermut taava meeqqagut, ernuttagut, ilaquttagut isaagaangamik maanga pilluartorujussuusarami nuannisarlutillu. Soorlulu juullernerani taamatut unnukkut, ingammik taarsigaanga taamaaniillutik meeqqagut taakku qulliit qamingasut taavalu naneruutit kisimik ikumasut qummut isinerusaartaramik pisattagut kaaverusaartut qillalaarnerit nuannareqpalaarlugit taava massakkut aallaqqasut ernuttatta meeqqattalu. Tamatigut eqqaajuaannarpaa juullertarneq maani. Aanaakkunni juulleraangassi qanoq ittarpa? Nuannerpoq, iseraangama alianaalluni tipigittarpoq. Susunnittarami? Juullersunnit. Illimmi qanoq igisarpiuk? Nuannertorujussuusarpoq iserlugu kaagiaarsunnittoq. Iseraangassi susoqartarpa? Juullimi pilluaqqutittarpugut immitsinnut pilluarluta. Ajunngilaq. Poortukkanillu tunisittarluta ammaalluta. Tassa aqaguinnanngorpoq juulliarnissaanut. Qanoq illit qilanaaruteqarpit? Tamatigut qilanaartuaannarpugut immik ullaakkut iteqqaaraangatta taava ernuttatta isernissaa erinigiuaannartarparput. Marluinnaagatta massakkut igalu. Taavalu siullermik meeraagallarmata qulleeqqallu naneruutillu ikiteqqaanniuttaramikkit ullaakkut iteriarlutik ammukariarlutik qalianiit. Taava taanna maqaasinarpoq massakkut kisianni ernuttagut iseraangamik nuannersorujussuusarpoq. Aamma ataatsimoorluartaratta, nereqatigiittarpugut maani ataatsigut juullikkunni. Taavalu juullimi, juulliaqarmani juullersuarmi taava arlaannik neriartortarpugut. Naggataatigut ataatsimoorluta ilaqutariit juulliaappaani nereqatigiittarpugut. Arlaannik inimi atorluta. Ilaqutariipparujuugatta maani. Ataatsimoorluta nuannisaartarpugut tussiaqatigiilluta orpiliarluta immitsinnut makittaalluta tunisarluta. Nuannersorujussuaq. Suu. Inuiaqatigiit sinerissamiittut ilaquttagullu juullimi ukiortaamilu iserluarnissaannik kissaappagut pilluaqqullugillu. Tamassi juullimi pilluaritsi, ukiumullu nutaamut iserluarisi. Maanna utoqqaat juullertarnerat Juullertarneranni sammisaqartussanngoratta Nikolaat nulialu arnaq Henrikikkut tikilluangaaritsi. Qujanaq. Qujan. Siullermi aqaguinnanngorpoq juulliararnissaanut, suut ulapputigaasigi massakkut? Tassa nalinginnaasumik juulli aqagukkaangat uagut aamma suliassalerujussuusarpugut. Siullermik isumagisarpaa annermik nuliama ilaquttatsinni, ernuttaatsinni, ernutaqqiutitsinniillu tunissutissat, tamakku isumagisarpai. Soorlu uanga tamakku saniatigut illup iluani pinnersaatissat. Juullikkunni aamma sutugassat, ilaatigut tamakkua qeriitsuinniit, soorlu piareersarlugit tamakkua suliassat suliarisarpagut. Ulapittartorujussuuvugut, ilaatigut aamma maani ukiuni kingullerni kalaallit ileqquinnaq aamma pulanikuugatta annertulaartumik pinnersaasarluta. Soorlu orpiliaannannguilluunniit eqqarsaatigalugit taakku aamma suliassaqarnartorujussuupput. Taavalu illup ilua aamma pingaartumik unnukkiartornerani pinnersartarlutigu. Aamma nuliara tamakku tungaatigut eqqaamasaqartorujussuussooq. Illit aqagumut suut ulapputigaagit? Assigiinngitsut nerisassat. Meeqqat nerisassat tassami sutugassaat isernissaannut piareersimatittarpakka mamakkujuit assigiinngitsut kaageeqqat. Ila aamma tamakkua piumasaqigamikkit. Ernutarpassuaqaratta. Qassit? Isa 20. Kakkaak. Taava tamarsuisa Ernutaqqiutigullu aamma 20-upput. Ataatsikkorsuaq isaannik ajorput. Agguataarlutik ilaanni isaasarput. Aap. Taavalu tassa piareersimatitsissuttarpakka nerriviit tamaat immerlugu. Tamakkunannga juulliararsinnitsut. Tunissutissallu piareerlugit orpiup ataani. Namminneq atii ujartarpaat. Iseraangamik. Iseraangamik. Aap. Taava oqarfigisarpakka ilissi nammissinnut ujarniarsiuk, uanga tappiikujuttunnermi maannakkut. Agguaassineq ajorama. Siullermik agguaassisaraluarama. Massakkut utoqqaleriarama nammineertittalerakkit. Tiguaraannagassanngorlugit. 82-ersuimmi angoreerpatit ilaa? Ilaana. Aap, paasinarpoq. Taava aqagu kikkut iteqatigissamaarpisigit, Nikolaj? Tassa meeqqatta ilaat. Soorunami angerlarsimaffitsinni iluagut unnuk atortaratik juullikkunni, tassa meeqqatta ilaat. Tamakkivissinnaanera ajorpagut ernuttagullu eqqarsaatigalugit amerlavallaalernikuugatta. Aap. Kisianni tassa uatsinni nereqatigiikkajuttarpugut nuannersumik eqqissinartumik aamma aqagu taamaaliornissarput naatsorsuutigaarput. Aap. Tassa. Tamatta qilanaannguatsiarpugut aqagunissaanut. Suu. Qilanaannguatsiaqaanaasiit aamma aqagumut kinguaannguagut tamakku. Tassa qilanaarnartorujorujussuusaramik. Qanga meeraanerugallaramik, juulliaraq aqagukkaangat, aqagumut pisussat eqqarsaataanni qamani piuleraangamik allaat sinissaarullutik pisaramik. Soorlu unnukkut ilaatigut pinnersaanissamut, soorlu massakkut pinnersaanissamut, aatsaat unnunnerani pisaraat. Taamanikkut najortigigallaratsigit meeqqat ilaanni erinitsalaartarpugut. Ila eqeersoorlutik alakkaqattaarlutik pisut taanna uagut meeraanitsinni ileqqutseqqukkatsigu. Meeqqat aatsaat sinilereeraangata illup ilua pinnersartarlugu, orpik pinnersartarlugu soorlu tamakku. Massakkut soorunami aamma pissutsit allanngoriartornerannut, ilaatigut massakkut soorlu kinguaagut illoqatigiunnaaratsigit, siusinnerusukkut suliassakka aallartissinnaalerpagut. Ilaanni ualiinnartoq pinnersaalluta aallarsuullu massakkut taamaasiortugut aamma. Tassa ualiinnartoq pinnersaalluta aallartittarpugut. Unnunnerani, unnulluarnerani eqqissivilluta piniassagatta. Taamaalilluta piariartalerpugut massakkut. Qanga tassa unnuamut, unnuartalerlugu pinnersaasugut, meeqqagut alakkalaaqattaartut, aqagussamut qilanaarnermik. Tassa tamaanga killinikuuvugut ullumikkut. Ima, Nikolaj Arnarlu, uterfigeqqilivippassi, massakkut Tunumut aamma attaveqartussaagatta toqqaannartumik. Maanna toqqaannartumik Kuummiini Laura Taannai Uitsatikitseq attaveqarfigisussanngorparput. Hej Laura. Hej Maria. Kuummiini qaniippisi? Kuummiini ajunngilaq. Ajunngeqaaq. Aragiinnanngorpoq juullornitsaani. Ilitsi qanoq aragimut pilersaarusserpisi? Aragi piangersaalik kiittiinnaammatsinsaat poortukkakka kiittiit poortornsaat taakkuingattami taavalu aamma niilatsat miiteqqitaqaasuarput tamarmik qaritsimaneripput taakkuapput piangersaaliu. Qilernali tamakkertugut juulliseeraliilitaavali ilaqutaqarpuliueqarpuli juulli qanoq alisamaarpisi? Qilernakka tamarmik ilaatigut juulliseertussaagigatta. Soortunga sanninnangiliilu kajiminnartiilu imaqartiilu. Pittivarnaqaaq, kajiminnaqaaq. Kuummiini ilitsi juulli qanoq alertarpisi? Ingattamik maluginiartarpunga soorlu tamaani silalagiaani sulalukkaajууlarput mersorti taanna kajiminnaqulaanertukkaajuularput mersorti silalagiaattarput ilaala tingilingiliikkut tamakkua. Kisianni ilinniartittarparput ilaasiguit soorlu Naliorpumminngaanniit tutsiili, juullisiili, alertassagaat taakkua ileqqiumalaqaartuugaat. Ittummi mersortigigavit silalagiaalarnikuuit? Ii, silalagiaalarnikuuagut mersortigigatta ilaasigut naneruarpilertila kajiminnartakkaajuk. Kisianni ikuallattoortuni taanna qianakkaajuttuagaa eqqaamavara. Laura, sineriammiittunik nalunngisanut ulukkaarpullu nalunnginnerakkaajuttulitti juullimut pilluaqqusinissanni piiarpitsisaarusuppakki. Ii. Nalunngisarpassuakka sineriammiittut nunatsinniittut aamma nunatta avalaaniittut tamarmik juullimik pilluaqquakka aamma ukiortaami isertuaqquttugit. Mikiniinngitsumik Nuummiittut soorlu Istakkut tamarmik ilaqutariit Aani Louisakkut avannaaninngaanniittut Jensinnguakkut. Kujalaani nunaqqatiginikuusarpassuakka tamarmik juullimik pilluaqquakka aamma ukiortaami isertuarnissaannik kissaappakka. Laura, qujanarujussuaq peralaasinnaagavit uagut aamma maanngaanniit aragit ilertuarnissatsinni, ukiumut nutaamut isertuarnissatsinni kissaaleruujussuarpatsi, qujanaq peralaasinnaagavit. Qujanaq aamma ilitsi. Ajunngitsuassagussi, juullisertuassagussi. Qujanaq. Maanna toqqaannartumik Tunumut nunaqarfiit ilaannut Kuummiinut Laura Taannaik Uitsatikitsimut attaveqareeriaratta qujarujussuarpugut, uaguttaaq juullisiorluarnissaannik kissaappagut. Arnaq, illit meeraagallaravit juulli qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Imatorujussuaq tassami. Allatulli meeqqat juullisiortarpugut ullaakkut takoqqaanniuttarparput nuannaartorujussuuvoq. Taava ima. Taqqamunga iserutta ininnguamik assilialersorsimasarami ila nuannersunik juullerpaluttunik taamanikkummi 40-kkut ingerlanerani. Inngileeqqat sorpassuit tamakku assiliarannguillu alutornartut nuannersut. Isiginnaalerutta, isiginnaalerutta orpinnguaq ikillugu. Nuannertaqaaq ullaakkut iterluni taama. Tunissutisiassannguaq piareeqqasut. Imatut angisoorsuunngikkaluit ammarlugit aana nuann. Kakkissarfigaannguit nakkarnaveeqqutillit, naneruuteerartallit ila nuannertaqaaq. Taavalu tassa kaagi, kalaallit kaagi, tamakku ila qalareernikut. Nuannertaqaaq taavalu naalagiarnissaq qilanaarnartoq pivorlartaat aamma. Qilanaarnartorujussuuvoq, uanga tassa aamma oqaluffimmi utikattara juullikkut naallugu. Nuannertarnermik aamma naalagiarluni. Meeraagaluarluni. Taavalu aamma allinerulerama silatanngiaasunut kajaattarlunga. Silatanngiaaleraangata soorlu uagutsinnut angajulliulaarneri unnuk ilaliuttaratsigit. Ila nuannertaqaaq silagitsillugu. Nikolaj, illimmi meeraagallaravit juulli qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Tassa meeraagallaratta juulleriartornera imannassuaq malunnarneq ajorpoq. Kisianni juulli aqagukkaangat pikillutik utoqqaanerusut aallartikkaangata, tassa pissanganeq aallartittarpoq. Aamma aqagu juullernissaa erseqqissisarpoq. Taamanikkut imannak orpiit piareersimasut, nunaqarfinnguami uanga perorama, orpiit piareersimasut piuneq ajorput. Sumi? Taava Kangillermiuni, Qeqertarsuatsiaat kuataatungaani, perorpunga illut arfinillit. Inuit 30 sinneqatsiaannartut perorfigivakka 1940 ingerlaneranni. Tassa taamanikkut pissutsit allaaqaat massakkorniit. Taava juulli aqagukkaangat ima pisarput. Siornatigut nuna apinngikkallarmat paarmaqullunnik katersisarput, paarmaqulluinnaq ukua tipigittorujorujorujussuit. Katersisarput. Taavalu apigaangat apummut matoortaramikkit. Taamaalillutik uummaarinneri, qorsooqqinneri, tikkilu pigiinnarniassammatigit. Taava juulli aqagukkaangat illut apummik illup iluani eqquttaramikkit. Paarmaqulluit qerisaramik, taavalu aputeqalaartarlutik. Taava aakkiartuleraangata tassa unnummut atugassat. Orpiliornermik taavalu illup iluani pinnersaanermik. Aakkiartuleraangamik tikkat sunniuttaramik. Tassa ersersittarpaat taakkua. Tassa juullilerpoq. Aqagu juullissooq. Tassa taama pisoqaraangat meeraalluni ilaa soorlu aatsaat malugilerlugu. Tassa juullilerpoq. Malugilerlugu nuannaarnerujussuit pilertarput. Taamaalillunilu aqagussaq eqqarsaatigerpiagaanngitsoq imannak siusinnerusukkut. Aatsaat erseqqissisarluni qilanaarnerlu meeraalluni aatsaat erseqqissumik tunngavissaqalertarluni. Tassa juullilerpoq. Taava aqaguani ullaakkut iternissatsinnut tassa juullersimassooq. Tassa sinilersiineqartarpugut taamanikkut orpiup pinnersarnissaanut illut iluata juullerpalaartunngortinneqarnissaanut. Taamanikkut juullerpalaarutissat maannakkutut nalinginnaatiginngillat. Arlaatigut pissarsiariniarujussuarlugit aatsaat pissarsiarineqarsinnaasarput. Taamaattumik eqqaamasanni juullernissaanut ukiornissaanut suut atugassat aasakkulli isumannaarsorneqalertarput. Aamma nunaqarfinnguammiilluni asimi inoqanngingajattumi qaqutigoorsuarni tikinneqarsinnaasumi piareersarneq pinngitsoornani piaartumik pisariaqartarami. Taamanikkut tassa tamakku ilitsoqquppagut. Kisianni juullernissaa annerusumik eqqarsaatigineq ajorparput. Uffa utoqqartatta piareersaatigigaat. Juullimut atisassatsinnik mersorlutik assigiinngitsunik. Tassami taamanikkut nutaanik atisartaarfiugajunnarpaasarpoq juulli. Tamatsinnut meeqqanut. Aamma taakku nuannertaqaat alutornartaqalutillu. Tamakkua aqagussamut atugassat piareertaramikkit anaanakkut, ataatakkutili soorlu taamaalillutik. Taamaalilluni qilanaarnerujussuaq tassanngaannaq takkuttarpoq meeqqanut. Una malunniutereertaraluarpoq juullernissaa qaammammi sioqqullugu immaqa. Taava atuarfitsinni tunineqartarpugut alanngagassagut, Biibilimi allassimasut oqaaserparujussuit takilaartorsuit alanngagassagut, taavalu juullisiu aamma ataaseq aamma alanngagassagut, juulliaqqap ulluani oqaluffimmi naalagiani atuagassagut, alanngaarlugit atuagassagut. Tassa taakkua piareersartarpagut juullip orninnerani. Aqagu, juullili aqagukkaangat tassa ima piareersimatigisariaqartarpugut taakku naammassereersimasarlutigit. Tassa juulleriartornerani uagut meeqqatut malugisartagarput. Aatsaat juullernissaat iluamik malugisartarparput aqagu. Aqagu atortussat piareersarneqalersut malugigaangatsigit. Nuannertaqaaq. Ilissimi Arnatulli silatangiaasarpisi? Ila, ilaana. Meeraalluta silatangiaasartorujussuuvugut. Illuni illunut. Meeraannaat silatangiaaneq ajorput. Aamma utoqqaat inersimasut illuni illunut silatangiaasarput. Taava juulliaraq aqagukkaangat illut tamarmik qaammaarittorujorujussuusarput. Tassa imaappoq aqagussamut piareersartut. Taava juulliaqqakkuni juullersugakkuni silatangiaanerit ingerlanneqartartorujussuupput. Meeraassugut uagut juulliaqqamut unnukkut ilaanni orpiliariartorfissatsinnut, uatsinni orpiliareeraangat orpiliariartorfitsinnut tullernut utaqqiisaarutigalugu aamma tassa silatangiaaneq atortartorujussuuarput. Aamma nuannertartorujussuuvoq. Arnaq tassa juulli ingerlapallassooraasiit taava tassa ukiutoqanngorlunilu ukiortaanngortussanngorpoq. Ukiutoqqami suut ileqqoraasigit? Tassa neriartortarpugut meeqqatta. Taakkununnga taakku ila ukiut tamaasa suli. Taava ima. Nereeraangatta uagutsinnut qasoriarluta ilaanni. Pingaartumik maannakkut utoqqaleriaratta. Angerlariarluta unnuaq qeqqarsuilinnguakasikkut. Nu tassa unnuaq qeqqa qummoortartut tamakku tamarmik naammasseraat uagut isaasaramik uagutsinnut tamarsuarmik. Imaat skoleriartulaarluta tassami. Ukiup nutaaq aallarnilaarlugu taama. Nuannertartorujussuuvoq. Ukioq manna taamaalioqqissamaarpisi? Neriuppugut tassa uku aamma perornermi aamma ilaatigut maannakkut soorlu innimmigilaartalerunerami suli utoqqarsuangaarta. Tassa soorlu taamaattuaannaq siorngajaat aamma taamaappoq. Isaanngitsoornavianngillat aasiit qilanaarnartaqaat. Taava tussiaqatigeriarluta taava nuannersorujussuarmik unnuaq tassa ukiup nutaaq aallarnertarparput unnuaannarsoq. Ajunngilaq nuannertaqaaq. Neriussuugut maannakkut aamma takkussuukkumaartut aasiit. Nikolaj, mittarfik, aamma mittarfeqarpoq januaarip arfernganni. Ulloq taanna qanoq atortarpisiuk? Tassa meeraagallaratta eqqaamasalerujussuunga mitaavillutik mitaartarallarmata. Taamani utoqqaat. Utoqqaat ilisarnarunnaarlutik ersinarsillutik meeraalluni. Mitaartarallarmata eqqaamasalerujussuusarpugut. Tassa mitaarfiit nalleraangata nunaqarfinni aamma aliikkuttat ilagigamikku. Nunaqarfinni una ullumikkutut aamma aliikkuttat taamani piunngitsut. Taamaattumik inuit namminneq iliuuseqanngippata suna aliikkutassaq pingajunneq ajorpoq. Taamaammat inuit namminneq iliuuserisinnaasat atorluartartorujussuuaat aamma taamanikkut. Mitaartarput ersinartunngorlutik. Aammami taamanikkut qivittup nalinginnaasorujussuugami. Nunaqarfinni pingaartumik. Unnukkut quilertaamisaarnerit pisaramik. Tassa tamakkununnga eqqaanartumik mitaartarput. Soorlu ila inuuppiarunnaartut isikkoqalerlutik allaat. Meeraalluni ersinartorujussuusarput uffa nalunngikkaluarlugit, nunaqqatigut taamaattut. Tamakku aliikkutaasarput aamma ukiutoqaq atorluartartorujussuuarput taamani meeraanitsinni nunaqarfinnguami. Assigiinngitsutigut inuit imminnut ila iittarallarmata eqqarsat atorlugit, assigiinngitsutigut tamakku atorneqartarput. Aammalu assigiinngitsunnguanik taamani piisaartorujussuusarpugut soorunami kalaaliminiunnerusunik. Nunaqarfinnguaq pissarissaarnartorujussuaq nunaqarfigigatsigu taamaattumik ajorsaateqarneq ajorpugut. Soorlu tamakkuninnga aamma igittut pissarsisaramik. Soorlu ilai nuannaartorujussuusarput pissarssilluaraangamik. Ilaatigut allaat puisimik iluitsumik tunineqarsinnaasaramik igittut. Kakkaak. Tassa taama tamakkua pisartut aamma nunaqarfinnguami alutornartorujussuusarput aamma nuannequtaasaqaat. Massakkulli uagut maani illoqarfimmiilerata tamakkua atorpiarunnaakkagut aamma meeraanitsinni pisut eqqarsaatiginartartorujussuupput nuannersut. Aap. Nalunngikkaluarpara massakkut utoqqarsuanngortusi illit 82-inik ukioqarputit, illit 86-iliivipputit. Ukiortaami arlaannik pilersaaruteqarpisi? Ukiortaaq suli immikkueqqissaaq pilersaarusiorfiginngilarput. Kisianni tassa ileqqutitut ukiortaami, ukiutoqqami soorunami inuit piggatillaaraangamik ukiortaami eqqissisimasarput. Ukiortaaq nipaatsorujussuusarpoq, uanga kisianni tassa inuugama ukiortaajuppoq ulluinnaappalluunniit ullaakkut, aamma una taamaappoq. Ullaakkut makiartarneq. Tassa eqqarsaatigisarpara ukiortaap ullaava Nuummi illoqarfissuugaluartoq maannakkut eqqissisimanartorujorujussuuvoq. Kisianni meeraalluta eqqaamavara ukiortaami ullaakkut aamma silatangiaasoqartartorujussuuvoq. Illut tamarmik silatangiarneqartarput. Illuni silatangiaasinnaasut inuit ataatsimut piortariarlutik. Illut ullaannguaq taamani meeraanit nalaani silatangiartarpaat. Taamanikkut aamma alutornartartorujussuuvoq. Kisianni massakkut tamakku maani illoqarfissuarmi atugaajunnaarami ullaakkut oqartariaqarpunga ukiortaami nipaammiusaqaagut. Aap. Massakkut piviusut eqqarsaatigaat ilaanni marluinnaajuttarpugut kisianni ullorooraangat, inuit iteraleraangata pilluaqqusiartortut inuit aggeqattaalertarput aamma nuannertaqaat. Nuannertaqaat taama pilluaqqusiartortut aggeqattaalertarput ilaquttagut, kinguaagut, aammalu nalunngisagut, inuit ikinngutilerujussuugatta maani. Nuummi ukiorpassuarni aamma inooqataaneq pissutaalluni tamakkua takkuttartut nuannertaqaat aamma qujanartaqaat. Taamaalillutik ulloq ukioq nutaaq ullua siulleq aamma uatsinnut pilluarnermik tunisiffiusarpoq. Aap. Ukorsiinnguinnaq qujanarujussuaq tassa aqagu juullernissaanut angerlarlusi pikeqqikkusukkussi qujanarujussuaq maaniikkassi aqagu iterluarnissassinni ukiumullu nutaamut iserluarnissassinni kissaaterujussuarpassi. Qujanaq, qujanaq. Qujanaq, qujavugut aamma nunarput tamakkerlugu inuit aqagu juullimi pilluaqqugut aamma neriuppugut aamma ukiortaamut aamma iserluarumaartut. Nuannaarneruna inuunermi pingaarutilerujussuaq. Taamaattumik nuannaarluarnissaannut aamma inuiaqatigut kissaatigarpagut pilluaqqullugillu. Qujan. Tassa maanna allamut saalluta naggasiisussanngorpugut. Taamaalilluta aqagu juulliaqaamut qilanaartuusiilluta naammassinialerpugut. KNR-imi isiginnaartartugut tamavimmik aqagu juulliaqamik iterluarnissaanut kissaatigaarlugit, ukiumullu nutaamut iserluarnissaanut kissaatigaarlugit KNR-imiit qujaffigaagut. Maani aallakaatitsivimmi unnummut pulaartukka qujanarujussuaq kiisalu sinerissami ilanngutassiami peqataasunut aamma tamanut qujagaarpugut. Naggasiummi appittussanngorpugut maanna Pauli Viili naggasiisussaammat. Unnummut qujanaq. I'll be home for Christmas. You can plan on me. Please have snow and mistletoe and presents for the tree. Christmas Eve will find me where the long light leads. I'll be home for Christmas, if only in my dreams. Christmas Eve will find me where the long light leads. I'll be home for Christmas, if only in my dreams.